Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sa mwa Ramadan la, nou deza mansione, se enn mwa ki li bizin ogmant nou taqwa. Alor, sakenn parmi nou, nou bizin get enn tipe nou lavi, nou reviz nou leta, e nou get enn tipe eski nou taqwa finn ogmante ou pa non. Kifer? Parski Allah Taala dir, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Ninport kisannla ki ena taqwa, ena frayer pou Allah, Allah Taala pou donn li fasilite dan tou so bann sitiasion. Alor, selwi ki ena taqwa, sa dimoun la, li pou benefisie, li pou fer viktwar. E sa mwa la, se enn mwa de tawba. Sa mwa la, se enn mwa pou profite, pou dimann pardon. E enn moumin, enn personn, mem si li enn krwayan, me li res ki li pa proteze kont erer. Mem enn krwayan, li pa proteze kont bann pese. Sakenn parmi nou, nou expoze a bann dezobeisans. E tou insan, nou fer bann pese. Dan Sahih Muslim, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, si mo fer serman par selwi ki mo lavi li dan so lame, si zot pa ti pou fer bann pese, Allah Taala, li ti pou fer zot ale, e li ti pou amenn enn lot qawm, enn lot pep apre nou, ki bann la, zot ti pou fer pese, e bann la, zot ti pou dimann pardon. Alor, insan, dan nou natir, nou pou fer bann pese. Nou pa pou kapav pa fer pese. Si nou pa ti fer pese, Allah Taala ti pou amenn enn lot pep, ki bann la, zot ti pou fer pese, e zot ti pou dimann pardon. E koumsa mem, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir dan Ahmad, Tirmizi e Ibn Majah, tou bann zanfan Adam alayhi salam, zot tou zot khata. Khata, khati'un vedir enn dimoun ki fer enn pese. E khata'un vedir bann dimoun ki fer pese an abondans. Tou bann zanfan Adam alayhi salam, zot fer pese boukou. E li dir, "Wa khayrul khata'in at-tawwabun." Meyer de sa bann ki fer pese boukou, se bann ki, la osi li pa dir at-ta'ibun, me li dir at-tawwabun. Ta'ib, se selwi ki dimann pardon. Me tawwab, se enn kikenn ki dimann pardon regilierman. Alor, pou fer pese, se enn kiksoz ki nou pou fer li. Me nou bizin osi, kan nou fer pese la, nou dimann pardon regilierman. E tawba, souvan nou tann bann dimoun dir, "Be, bizin fer tawba." Me ki vedir tawba? Ki vedir fer tawba? Tawba, sa vedir enn dimoun, li kit dezobeisans ki li pe fer, li arete avek sa. Enn sertenn pese ki li pe fer, dimoun la, li arete avek sa. Si ena kiksoz ki obligatwar, li pe kite, li pa pe pratike, alor li koumans pratik li. E si ena kiksoz pese ki li ti bizin kite, me malerezman li pe fer sa bann pese la, alor li arete avek sa dezobeisans la. Donk tawba, enn vre tawba, se enn tawba kot enn dimoun li finn kit so dezobeisans. E kan enn dimoun li finn kit sa dezobeisans la, li koumans met an pratik seki li pa ti pe fer, e li kit bann pese ki li pa ti sipoze fer, sa dimoun la, li gagn boukou bann dibien. E ant nou ek bann lezot dimoun, bann ditor ki nou pe fer zot, nou arete avek sa bann ditor la. Tawba ant nou avek bann lezot dimoun, bann ditor ki nou fer zot, nou repar li. Si bizin donn dimoun la enn som larzan pou kiksoz ki nou finn kokin pou li, ki nou finn abime, alor nou donn li. Si bizin aste enn lot kiksoz la, retourn li. Se par sa ki nou fer tawba, kan il s'agit drwa bann insan. E si zame enn dimoun ou finn zwe avek so loner, ou finn met tas lor li, donk ou al dimann li exkiz pou seki finn pase. E kan bann dimoun zot fer tawba, zot dimann pardon, sa, li ena bann benefis. Kouma Allah Taala dir dan soura At-Tawba, soura 9, ayat 74, "Fa in yatubu yaku khayran lahum." Si sa bann la zot dimann pardon, si sa bann la zot repantir, sa li pou pli meyer pou bann la mem. Kan nou dimann pardon, ena dibien pou noumem ladan. E Allah Taala dan soura An-Nur, ayat 31, li dir, "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." E repantir ver Allah, zot tou bann krwayan. Zot tou bann ki ena iman, repantir, retourn ver Allah, afin ki zot fer sikse. Alor, selwi ki li finn repantir, li finn fer tawba, li sanz so lavi, sa dimoun la, li pou fer sikse. Alor, an dot Bon, si li pa pe rod repantir, vinn ver Allah, li difisil pou sa dimoun la, li fer sikse. E kan dimoun li finn repantir ver Allah, dibien ki li gagne ankor so bann pese ki linn fer avan, Allah pardonn li pou sa osi. Allah Taala dir dan Soura Anfal, Soura 8, ayat 38, "إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف." Si bannla zot arete avek zot bann dezobeisans, si zot desid pou sanze, alor Allah Taala pou pardonn zot seki finn pase avan kom bann dezobeisans. Si bann dimoun desid pou sanz zot lavi, pou amelior zot lavi, seki finn pase, Allah Taala, par so gras, li pou pardonn nou pou sa, li pou exkiz nou pou sa, li pa pou atrap nou pou seki finn pase avan. E tawba, Allah Taala, li aksepte nou tawba, mem ki kantite bann pese ki nou fer. Mem ki kantite bann pese ki nou fer, Allah Taala, li aksepte nou pardon. Dan Ibn Majah, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, si zot finn fer bann pese e zot bann pese finn atenn ziska oter lesiel, answit zot dimann Allah pardon, Allah Taala, li pou pardonn zot. Si zot finn fer pese sa kalite la, e pese la inn ariv ziska oter lesiel, zot dimann pardon, Allah Taala, li pou pardonn zot. E dan Sahih Muslim, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah Taala finn dir, "O mo bann serviter, sertennman zot pe fer pese lanwit, lezour, e mwa mo pardonn bann pese. Mo pardonn bann pese, tou seki zot finn fer. Alor demann mwa pardon, mo pou pardonn zot." Allah Taala pe promet la. Li pe dimann nou pou fer sa aksion la, dimann pardon, e kan nou fer li, li pe promet nou ki li pou aksepte sa pardon la, li pou pardonn nou pou nou bann pese ki nou finn fer. E dan Sahih Muslim mem, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki Allah Taala, li tal so lame dan lanwit pou bann dimoun ki fer pese dan lazourne, zot dimann pardon, e li tal so lame dan lazourne pou bann dimoun ki fer pese dan lanwit, bann dimoun la, zot dimann pardon, ziska ki soley li pou lev depi plas kot li kouse. Ziska soley pou fer sa ki so la, li pou lev depi plas kot li kouse, la, laport tawba pou ferme. Apartir de la, pa pou aksepte tawba bann dimoun. Donk, nou bizin pa retard tawba. Nou bizin swiv lexanp di Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki limem li finn dir, "O bann dimoun, repantir ver Allah e dimann Allah pardon, parski momem, sertennman, mo dimann Allah pardon sak zour 100 fwa." E sa, li raporte par Imam Muslim. Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pena pou rann kont. E selman la osi, li ti pe fer sa aksion la, li ti pe dimann Allah pardon. Li ti pe fer sa pou montre so ummat, ki so ummat pou bizin dimann pardon la. Li pena pou rann kont, li. Se nou ki pou al rann kont. Alor, li fer sa pou donn lexanp. Parski si li pou zis dir enn kiksoz, li pa parey kouma li dir e anmemtan li pe fer li. Alor, li pe montre lexanp la dan lapratik. E sa, li pou bizin enn plis lefe. E normalman, li koumsa. Enn dimoun, li explik enn kiksoz zis an teori, e anmemtan, li pe montre ou an pratik, ou pli konpran e ou pli met li an pratik, ou pli benefisie, kan kiksoz la, li akonpagne teori avek pratik. Li rekomann nou pou fer istighfar. E li fer li dan lapratik limem, pou montre nou ki nou bizin sa kiksoz la. E Abu Huraira, radiyallahu anhu, li dekrir le Profet sallallahu alayhi wa sallam, e li dir, "Mo pa finn trouv personn ki dimann pardon plis ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam." E sa, li raporte par Imam Ahmad. Li dir, "Mo pa finn trouv personn ki dimann Allah pardon plis ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam." Alor, imazinn tou, sete so labitid pou li dimann pardon souvan. Donk, nou osi, nou bizin fer sa vinn enn labitid dan nou, nou swiv so lexanp e nou dimann pardon souvan. Kan nou fer enn dezobeisans, mem si sa dezobeisans la, li finn repete, alor nou tawba, li bizin revini apre sa. Abu Huraira, radiyallahu anhu, li dir, mo finn tann le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman enn serviter, li finn komet enn pese, e li finn dir, "O mo Rab, mo'nn fer enn pese, alor pardonn mwa sa pese la." Allah Taala, li dir, "Eski mo serviter finn kone ki li ena enn Rab, ki li pardonn bann dezobeisans e li pini pou sa bann pese ki bann dimoun fer? Mo'nn fini pardonn li pou so pese." Apre enn sertin tan, dimoun la, li'nn refer sa pese la ankor, ou li'nn refer enn lot pese. E dimoun la, li redir, "O mo Rab, Mo'nn fer enn pese, alor pardonn mwa. Allah Taala, li dir parey, eski mo serviter li finn kone ki li ena enn Rab ki pardonn bann dezobeisans e li pini pou bann dezobeisans ki bann dimoun fer, mo'nn fini pardonn mo serviter. Sa serviter la, li pas ankor enn pe letan, e apre sa, li refer enn pese, e li redir ankor, mo Rab, o mo Rab, mo finn fer enn pese, pardonn mwa pou sa pese la. Allah Taala, li dir parey, eski mo serviter li finn kone ki li ena enn Rab ki li pardonn bann dezobeisans e li pini pou sa bann pese ki bann la finn fer, mo'nn fini pardonn mo serviter. Alor sa hadis la, li montre nou, li raporte par Imam Bukhari, Imam Muslim, ki kan nou fer pese, nou bizin kontigne dimann pardon. E nou bizin esey fer zefor pou nou pa retom ladan. Me akoz nou natir ki nou ena, nou feb, nou insan, nou feb, nou pou refer pese la, swa sannla oubien enn lot. Me kan nou refer li, fode pa nou ezite pou dimann pardon. Fode pa nou ezite. Parski kan nou finn fer enn pese, nou fer enn kiksoz ki nou pa ti sipoze fer. E tawba, sa se kiksoz ki nou bizin fer. Donk, kan nou fer kiksoz ki nou pa ti sipoze, les nou korize par enn pli meyer fason, se nou dimann pardon. E parfwa, ena dimoun, Shaitan vinn anbet li, li dir li, be, si to finn dimann pardon, to pe refer ankor. Dimoun la, li dimann pardon la, li insiste. Lot kout, li refer, Shaitan revinn ar li, li dir li, to refer pese la ankor, to pe redimann pardon, to pa sinser. To pe badine. E si pe badine, ki ti bizin fer? Kit pese la, sanz lavi la, me dimoun la, non. Li kit tawba la. Li trouv sa la ki bizin pa fer la. Me pese la, sa wi, bizin fer. Li kontigne viv avek pese la, e istigfar, li abandonn li konpletman. Sa erer ki dimoun fer. Pou nou esey kontrol ou, pa'nn kapav, pou nou retonbe. Me seki bizin, se dimann pardon. Pa ezite, parski Allah Taala, li aksepte pardon. Me kan ou pe refiz pou dimann pardon, ou pe fer enn afron. Ou pe montre ou rebel kont Allah. Ou pe montre ou rebel. Ou montre ou pa per Allah, ou pe defie Allah. Ou fer seki mo anvi. E sa, li boukou pli grav. E se sa mem ki Shaitan anvi ou fer la. Li pa anvi ou montre ki ou soumet, ou montre ou per Allah, li pa oule sa, li. Li oule ki ou montre ou pa per Allah. Alor sa, insan, li bizin konporte kouma insan, me li pa konporte kouma Shaitan. E kan nou fer tawba, sa tawba la, li bizin vinn avek nou leker osi ansam. Fode pa li enn tawba ki zis lor nou lalang. Kan nou pe dir nou pe sanz nou lavi, li bizin akonpagne avek sa sanzman la. Allah Taala dir dan soura Ali Imran, ayat 135, "والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله." Bann ki, kan zot finn komet enn dezobeisans, e bann la, zot inn fer zotmem kit linzistis, ذكروا الله, zot rapel Allah, zot mazinn Allah. Enn zour pou bizin prezant devan Allah, pou vinn rann kont. Alor Allah Taala finn mansionn bann ki finn komet enn pese, enn kiksoz ki blamab. Kan sa bann la finn fer sa, oubien zot finn fer enn lot zolm, enn lot linzistis, zot mazinn Allah, zot rapel Allah. فاستغفروا لذنوبهم. Kan zot finn mazinn Allah, lerla ki zot fer, zot dimann pardon pou zot pese ki zot finn fer. ومن يغفر الذنوب إلا الله. Apar Allah, be kisannla ki pardonn bann pese? Apar Allah, pena personn ki pardonn bann pese. Alor dimoun la, li oblize fer sa aksion la. ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. E Allah Taala dir bann la, zot pa finn insiste lor seki zot finn fer. E bann la, zot kone si pou insiste lor la, li pou grav, li pou move pou zot. Alor, dimoun kan li fer pese, li bizin pa insiste, li kontigne fer sa. Li bizin fer so zefor. Li esey lite. Kan ou tonbe lor lari, ou kone ou pran premie prekosion. Parfwa ou sanz sa savat la, sa soulie ki fer ou glise, fer ou tonbe. Ou kapav fek aste li, ou pey li ser. Me akoz ou tonbe, ou linz finn brese. Ou lipie finn blese. Dir pou pa lot bout, pa ariv lezo kase, pa ariv lerin kase, e prefer savat la, mo debarase depi li. Soulie la, mo debarase depi li. E parfwa, ou aksepte pou sanz ou semin ki ou marse, zis pou pa reglise, pa retonbe. Me letan pou sanz ou lavi, pou amenn sa ameliorasion la, ou pa pe kone ki step pou bizin pran. Kouma pou amenn sa sanzman la, ou pa pe anvi fer. Sann ki Allah Taala dir, "بل يريد الإنسان ليفجر أمامه." Insan, plito, li anvi fer pese ankor pou seki reste dan so lavi pli devan. Kantite ki reste, li anvi fer pese la, li akoz sa, li pa pe rod amenn sanzman. Me pou fer pese la, bizin ena bon lekor. Bizin pa lame li bien, inn paralize, inn abime. Alor la, li aksepte pou sanz so soulie, so savat, me selman, li pou kontigne fer pese la. Pou prezerv so bann organn. Me li pa pe konpran. Par fer pese, li pe atir koler Allah lor li. Allah Taala, li donn enn dele. Allah Taala, li pa neglizan, li pa bliye. Li donn nou enn dele pou nou repantir, nou sanze. Ziska kan li pou atrap nou, be lerla nou pa pou save lerla. E malerezman, dimoun ki trouv pe gagn sa dele la, zot mal interpret sa, e zot panse ki Allah Taala finn bliye zot, oubien Allah Taala pa pou kapav fer zot nanye. E sa, li bien grav. Lerla nou ti mansionn laport tawba, li ferme kan soley pou lev depi plas kot li kouse. Me sakenn parmi nou, nou ena enn lot dele. Mem si nou pe trouv sa, se enn parmi bann gran sign qiyama, e li paret bien lwin pou li arive. Nou preske sir nou pa pou zwenn sa, nou. Me selman, nou ena enn lot kiksoz ki finn montre nou, si nou tarde avek nou tawba, alor nou kapav pas par sannla. Dan Tirmizi, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman Allah Azza wa Jal, le Tout-Puissant, li aksepte tawba enn serviter osi lontan ki li pa ankor rant dan leta gharghara, dan leta sakrat, kot dimoun la li pe gagn difikilte pou respire, li pa pe kapav, li ariv dan leta kot li pa pe kapav respire aster. Kan li vinn la, li nepli aksepte tawba pou li. Mem si soley pe ankor leve depi plas kot li pe leve, pa ankor ariv ki li pe fer lekontrer, me pou sa dimoun la, fini. Tawba nepli aksepte de li. Alor, personn parmi nou, nou pa kone. Nou la, aster la, me komie letan ki nou roh pou res avek nou? Komie letan ki roh la, li pou res kot li ete, li pa pou ariv ziska la, avantier? Ou kas la, mem vantilater kapav tom lor ou la. Ou sorti deor, ou kapav tap ek enn loto la. Wi, kapav tap ek enn loto. Ou al lakaz mem, ena tout sort kalite bann koz ki kapav amenn ki ou vinn dan sa leta ki ou roh fini vinn la. Li res bien tigit pou li sorti. Me kan ou pou fer tawba? La, se enn gran mwa ki pe pase. Komie letan nou pase dan dimann pardon? Komie letan nou finn pase dan dimann pardon pou nou bann pese ki nou fer? Si enn dimoun dan enn mwa parey, kot tawba li aksepte, li pa pe explwat sa mwa la, alor kan dimoun la, li pou dimann pardon? Nou pe ariv bien pre avek bann dernie zour depi mwa Ramadan. E dan sa bann dernie nwit la, nou ena enn lanwit ladan, se Laylatul Qadr. E konsernan lanwit Laylatul Qadr, Aisha radiyallahu anha, li ti demann avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir li, "O mesaze d'Allah, ki mo pou dimande dan lanwit Laylatul Qadr?" Li dir li, "Dimann Allah pardon. Allahumma innaka afuwwun." O Allah, sertennman, to enn gran pardoner. Tuhibbul afwa, to kontan pardone. Fa'fu anni. Alor pardonn mwa, grasie mwa pou bann erer ki mo'nn fer. So madam, ki deza pratikan, so madam ki deza ena enn bon lavi, viv dan lakaz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, madam la dimann li, "Ki mo pou dimande dan sa lanwit la?" Li dir li, "Dimann Allah pardon." Parski nou bann pese, li azir kom enn obstak, kom enn baryer, ki anpes rahmat Allah vinn tous nou. E enn fwa ki sa bann pese la finn avanse, finn pardone, finn netwaye, be rahmat Allah li pou vinn tous nou. Alor, akoz sa, li montre li pou profite pou dimann pardon dan lanwit Laylatul Qadr. E konsernan sa bann lanwit ki reste la, Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki finn deboute dan lanwit Laylatul Qadr, li finn fer namaz avek sinserite. Li fer namaz sinserman pou fer Allah plezir, pa pou montre lizie dimoun. Li fer namaz avek sinserite. E dimoun la, li pe gard lespwar pou gagn rekonpans. Sa dimoun la, Allah Taala pardonn li so bann tipti pese ki li'nn fer avan lor so kont. Nou'nn fer boukou bann tipti pese avan. Boukou. Alor, se enn lokazion ki pe donn nou. Deza, li mansione, selwi ki diboute, li fer namaz dan bann lanwit Ramzan, 29 oubien 30 la, zour li pa'nn fer. Me omwin pou seki reste. E aster presiz, selwi ki diboute dan lanwit Lailatul Qadr. E sa, li pou enn ant sa sink nwit la. Swa 21, swa 23, 25, 27 oubien 29. E alhamdulillah, sa lane la osi parey, nou pe gagn o nivo mondial, zot tou ansam. Alor, pa pou ena dekalaz. Donk, kan 21, 21 partou. E kan ena bann lane, kot ena bann dekalaz, me lanwit la, li res enn sel nwit, pa pou ena de lanwit Lailatul Qadr. Enn sel nwit sa. Alor la, ou ti pou bizin fer li dan tou le nef oubien 10 ki reste. E souvan, bann dimoun, zot fer erer, zot pran kom Moris, 27, e pa kone kot inn sorti, dimoun inn fixe li 27. Ou trouv tou bann masjid ranpli le 27. Le 26, li pa ranpli. Le 28, li pou revid ankor. Le 27 la, masjid plin. Dimoun inn met sa dan zot latet ki 27 la, sa ki Lailatul Qadr. Me si nou pran li zis 27 la, le 27 isi, be bann la finn ariv 28. Be bann la kan zot gagn Lailatul Qadr? Anfet, se enn sel nwit sa. Kan linn pase, e bann la ti 27, sa mem ki lanwit Lailatul Qadr la. E isi, li ti deza 26. Si li pe tom 27. Parski, be, bann la pa gagn sa. Ou bizin gagn li, si bann la pa bizin gagn li. Hadis inn presize, rod lanwit Lailatul Qadr dan bann dernie nwit ki reste, e inn dir rod li dan bann ki inper. Se sa lalinn ki nou trouve sa, vwala, lalinn Moris ki nou trouve la. Oubien enn sel lalinn ki ena? Eski tou dimoun inn trouv lalinn la? Oubien inn aksepte temwagnaz bann lezot? Mo preske asire ki bann dimoun ki viv la, dan sa landrwa la, pa'nn trouve lalinn. Me dan Port Louis, avan mem ki azan Magrib done, dimoun ti fini trouv lalinn la laba. Dan sertin masjid, avan mem fer namaz Magrib, inn fini anonse taler pou ena tarawih. E ki lalinn ki bann la trouve? Alor, profit seki reste. Donk, si zame ena dekalaz, pa get zour ki pe dekale, me plito profit maximum dan bann seki reste la, parski enn parmi sa bann lanwit ki reste la, li pou Lailatul Qadr, e dan sa lanwit la, Allah Taala, li pe dekret bann kiksoz ki pou arive, pran depi sa lane la ziska lot lane. Kisannla ki pou ne, kisannla ki pou mor, kisannla ki pou marye, kisannla ki pou divorse, kisannla ki pou fer aksidan, konbien risk, kisannla ki pou gagne, tou sa Allah Taala pe dekrete. Kisannla pou fer hajj, kisannla pou fer oumra, se dan sa lanwit la ki dekret sa. Alor, dimann Allah pardon, afin ki ou gagn enn gran par depi rahmat Allah ki pou partaze, ki pou done dan sa lanwit Lailatul Qadr, ki li pli meyer ki 1000 mwa. Alor, nou espere sa pou motiv nou, pou nou dimann pardon boukou e nou pa retard nou tawba, sinon nou dan nou dezavantaz. Assalamu alaikum.